Halo guys, jadi sekarang aku lagi ada di Talang Banjar, Kota Jambi. Aku mau cobain makanan ayam geprek, yaitu dari ayam geprek ke Pribon. Nah, gimana? Ayo kita langsung aja masuk ke dalam. Untuk harga di sini murah banget, mulai dari 19.000 sampai 29.000 per paketnya. Itu belum termasuk tambahan yang lain ya, contoh seperti kol goreng, telur, atau air mineral yang lainnya. Dan saya mohon maaf apabila selama pembuatan video ini masih kurang bagus atau kurang yang lainnya, karena memang di video ini saya masih belajar. Saya mohon maaf. Hai, assalamualaikum. Jadi perkenalkan, aku Desi Yanti. Jadi ini video pertama kami mau cobain ayam geprek Pribon. Nah sekarang yang aku pesan itu yang original, ini polos cuma sama timun 3 ekor. Nah kalau kamu pesenin apa? Aku yang mozzarella. Nah yuk kita langsung aja cobain. Nah kamu cobain dulu. Ini kamu yang berapa ini? Ini level 5. Coba ya. Ini sih. Kalau yang ini udah sama telurnya tadi aku pesan. Nah, Bisa ya? Jadi sudah makan ya? Makan. Udah enak. aku kalau berharap ya deh, banyak telurnya. Tadi aku belum telur. Banyak coba ya. Yang ayam geprek ini rekomendasi banget. Ini lain soalnya ini juga banyak ya. Bener-bener geprek, hancur banget ya Jadi ayamnya. gitu. Kalau kalian sebelumnya kan ada yang begitu kan? Tapi ini yang apa ya?